Ачасене вӗрентесси, ҫынсене пулӑшасси ҫӑмӑл мар ӗҫсенчен пӗрисем тесе кашнинчех калатпӑр. Регионти пур ҫивӗч ыйтӑва та вӑхӑтра татса пама, вӗсене ӗҫе кӗртме пушшех те нумай вӑй кирлӗ. Ҫавӑнпа канма та пӗлмелле. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вара канмалли вӑхӑта мӗнле ирттерет, куна мӗнрен пуҫлать, вӑл ытти ҫынсенчен уйрӑлса тӑрать-и? Тӑван радио итлекенӗсем ҫак тата ытти ыйтӑвӑн хуравне тӳрӗ эфирта пӗлме пултарчӗҫ. Хӑшӗсем кутанлашса ирсерен хускану тума шутламаҫҫӗ те, анчах ку кӗлеткешӗн питӗ усӑллӑ. Куна спортран пуҫлани вара Олег Николаевӑн сывлӑхне ҫирӗплетме пулӑшнӑ. Ну, чӑннипе каласан, эп ҫак ирхи зарядкӑна вот ачаранпах тума пуҫланӑ. Улттӑмӗш классенче ҫав вӑхӑтра эп питӗ вӑйлӑ чирленӗччӗ. Питӗ вӑйлӑ чирленӗччӗ. Вот вара ун чухне тытӑнса та калаҫма пуҫланӑччӗ, мӗншӗн тесессӗн вот ҫак ангина, пӗверсем, пӗтӗмӗшле питӗ вӑйлӑ шыҫса кайса питӗ ҫавӑн пек йывӑррӑн ирттернӗччӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн сывлама йывӑр пулнӑ пирки вара майӗпен-майӗпен ирсерен чупа пуҫларӑм. Олег Николаев республикӑн тилхепине тытса пынисӗр пуҫне юратнӑ атте те. Вӗсен ҫемйинчи йӑласем теприсемшӗн тӗслӗх пулма тивӗҫ. Сӑмахран, кӗсье телефонӗпе кунне чылай сехет ларатпӑр. Ҫакӑ сиен ан кӳтӗр тесен пуҫлӑх ҫемйинче лайӑх меслет шыраса тупнӑ. Пирӗн ҫемьере, ҫемьере ҫавӑн пек йӑласем пур. Пирӗн каҫхине тӑххӑрта пӗр вырӑн пур. Ҫавӑнта эпир пурте телефонсене хуратпӑр. Пурте. Ага, ҫав пекех. Амӑшӗ те, ачисем те пурте, пурте. Тӗлӗнмелле. Да, енчен те зарядка пулсан зарядкӑна лартаҫ пурте ҫавӑнта пӗр вырӑнта. Пысӑк ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме ҫумра хавхалантаракан ҫынсем пулни те кирлӗ. Олег Николаева вӑй параканӗ вара – ҫемье. Ман шутпа тата питӗ кирлӗ япала, хуть те мӗнле ҫынна та вӑхӑт ҫитсен паллах ӗнтӗ, ҫемье пулни вӑл питӗ кирлӗ япала. Вот ҫемье, ҫемье вӑл вот ҫак ӗнтӗ ывӑнсан, киле ҫитсен хӑвӑрт кӑна вӑй илме май парать. Ҫемье пурри, паллах ӗнтӗ, вот тепӗр чухне сӑн ӳкерчӗке кӑна ӗнтӗ пӑртак кӑна пӑхса илен, вот яланах ӗҫре вот ҫав ҫывӑх ҫыннисем. Ҫапла. Тӳрех вӑл, мӗнле калама, Ӑшӑлӑх. Да, ӑшӑлӑх. Ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗскер республикӑри йывӑрлӑхсене те ҫӑмӑллӑн парӑнтарать. Ҫулталӑкра темӗн те пулнӑ. Сад микрорайонта шкул хӑпартни нумай вӑхӑт илнӗ. Халӗ вара ун ҫинчен савӑнӑҫпа ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Кун евӗр тӗллевсене пурнӑҫласан хулпуҫҫи ҫинчен питӗ йывӑр япала илсе пӑрахнӑ пекех, палӑртрӗ ирхи салам кӑларӑмӑн сумлӑ хӑни. Эп ялта ӳснӗ те, ялта эпир пӗтӗм ӗҫе алӑпа тунӑ. Малтан колхозра ӗҫлен, кайӑн килте ӗҫлен. Килте те где-то 20 сотка патнелле ҫӗрулми пулнӑ. Ҫӗрулмине кӑларма тухан та питӗ нумай вӗт-ха вӑл. Ӗҫлен, ӗҫлен. Анчах та колхозран килнӗ, ывӑннӑ ӗнтӗ. Ӗҫлен, ӗҫлен те ҫурин иртсе каян та атте калать, Олег тет, ҫавӑнта вӗҫне кай тет, вӗҫне кай тет. Кӑлар ҫавӑнта вӗҫӗнчи тет, ҫӗрулмине икӗ как раз кӑларан та. Все тет, халь вӗҫӗнчен тытрӑмӑр тет, танхӑрат. Халь вӑл тараймасть ниҫта тет, эпир ӑна уже тытрӑмӑр тет. Кунта та ҫавӑн пекех. Вӗҫе пур, ӑна кураппӑр, тытнӑ эпир ӑна вӗҫӗнчен. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тӑван радиона вунӑ ҫул тултарнипе те саламларӗ. Радио хумӗсем ҫинче чӑваш юрри янӑрасан кӑмӑла хӑпартлантарнине пӗлтерчӗ. Чӑваш юрри, чӑваш сӑмахӗ, чӑваш кӗвви, паллах, вӑл эп хам чӑваш пулнӑран вӑл шалтан ҫав лайӑх туйӑмсене Чуна ҫывӑх ҫапла. Чуна ҫӗклет. Республика Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, хуть хӑш самантра та ытларах мӗн туни мар, чунра мӗнле туйӑмсем хуҫаланни паха. Ҫавӑн пекех вӑхӑта тӗрӗс йӗркелеме, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма сӗнчӗ Олег Николаев радиоитлекенсене. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.